Halo guys, kembali lagi bersama saya di Just N dan Husen dari NH Music Cover. Oke, kali ini kita akan unboxing ya pembelian, ya kalian bisa lihat di judul lah nanti. Jadi kita akan unboxing dan saya ini belanja di Robocom. Makasih buat Robocom di Jakarta Selatan kalau nggak salah. Dan saya memang saya belum punya akun Bukalapak, jadi gue pakai akunnya atas nama Bayu Andi Marlona. Ya, itu adalah rekan kerja saya di sekolah. Ya, satu lokasi kerjaan maksudnya. Jadi gini, gue pesan ini, gue unboxing langsung aja. Ini pertama pop filter. Oke. Gue udah buka ini karena pada saat ini datang dari JNE, ini barangnya itu agak penyok bro. Jadi plastiknya gue buka gitu loh. Gue takutnya ada gimana gitu. Ada kendala. Oke, ini pop filter yang sederhana dulu. Pop filter untuk menyaring udara. Terus, nah ini dari ini adalah standing arm buat mic. Nah, ini gambarnya. Gambar ceweknya gitu. Oke, kita buka. Jadi gue beli ini terpisah bro dari pada saat gue beli yang standing arm sama pop filter. Ini gue satuin, terus sama mic-nya juga itu ini sama mic itu gue pisah. Jadi ini nggak satu paket sama mic. Ini mic-nya, ini CNT kalau mic ini belum gue buka pure, belum gue apa-apain. Jadi gue buka dulu ini. Iya, boleh juga ini ya. Ya, kayak ngokang senapan angin acong. Oke, ini udah gue buka. Oh ya, ini tutupannya juga. Mau melok? Gak muat kameranya. Ya sudah, sini kamu. Mau ngapain kamu main tutupan? Oke, sekarang kita buka mic-nya. Mic ini kalau kebaca ya. Ini mikrofon recording studio profesional for PC, mic condenser BM700. Gue beli BM700. Oh ya, untuk harganya yang pop filter sama standing arm ini harganya itu 150-an lah kira-kira. Itu belum sama ongkir ya bro ya. Kalau sama ongkir itu 100 berapa itu lupa saya. Oke, kita buka. Kalau ini tuh 223.000. Apa ya? Oke, ini juga atas nama Bayu Andi Marlona. Ya, rekan satu lokasi kerja. Gue nggak mau ini nyebutin pekerjaan saya. Oke. Keras amat sih. Oke, dibungkus kayak gini bro. Kayak ini ya. Titik. Dulu. Buka. Warnanya Nggak tahu warnanya apa. Ya, mereknya itu Tupperware bro. Gue dapat merek Tupperware. Oke, BM700 Tupperware. Mana ya bukannya? Mana sih? Oh, gini kayak. emas. Udah suka ini. Oke, dalam bungkusnya itu gue dapat ini kabel. Gue dapat kabel, mic-nya dibungkus ini juga. Wow, Tupperware BM700. Terus gue dapat ini sama shockproof. Oke, habis ya. Habis. Oke, sekarang kita pasang bro. Dan saya mohon sama kamu untuk kamerain saya buat masang ini, buat masang ininya, kokangan ini, kokangan sih. Oke, sorry ya bro, kita pindah dulu. Kita masang ini dulu di meja ya. Nah tadi ini bentuknya diginiin. Aduh, belum ya. Kita kedoreng dulu. Masuk ke sini. Iya. Oke, kita pasang.
kencengin ya, kalau bisa sampai kenceng dong. Kencang Terus- aja, kencang banget ini. Kenceng aja. Ya, Terus- kencang aja. Kalau kencang masih gimana? Kata-kata banget itu jadi nggak berguna. Udah nggak berguna, udah nggak zaman. Oke, terus kita kencengin. Nggak pakai banget sekarang. Males banget tadi ngomongin lagi sama mereka berdua. Si Acong dan si Acing. Aceng. Oke, kita kencengin sampai sampai kenceng ya. Udah, ini udah. Iya, udah. Oke, udah. Setelah itu kita pasang mana tadi? Shockproof. Shockproof. Oh ya, ini. Oke. Ini udah ada. Jadi shockproof ini udah ada ininya, Bro. Udah ada apa? Dudukan yang ini loh. Kuncian ini. Ini tuh harusnya di sini jadinya. Jadi yang apa namanya? Yang armnya ini, si sikunya ini, bawaannya ini. Ya, ini taruh sini. Berarti ini buat mic. Ya, itu buat mic biasa deh, Sen. Itu Buat mic biasa. Kalau ini buat mic yang tadi. ya, siap. Ya. Kencengin dulu sampai kencang. Dan ya. Setelah itu kita giniin, asik. Kita pasang mic. Microphone. Ini shockproof ya, jadi modelnya kalau dia goncang nggak, micnya yang sebelah mana. Kebalik apa enggak itu? Enggak, begini. Nah. Ini maksudnya, iya, perlu juga ini. Terus kita pasang ini. Ini kok kayak penol korek kan? Kok kayak penol korek? Oke, lucu sih lu. Gak bisa bentuknya sempurna gitu enggak. Nah, terus kita pasang pop filter, Cong. Oke. Iya. Ini gunanya buat apa nih? Ini untuk menghalangi kita untuk menghilangkan suara ini loh, Dek. Apa namanya? Yang ngapu. Ya ampun. Bangga pada. Oke. Jadi ya kurang lebih gitu loh, jadi enggak gitu loh. Oke. Kayak gini. Jadi kita belum tes. Jadi kita hidupin laptop dulu. Matiin dulu, Dek. Oke, matiin dulu ya. Oke. Oke guys, gue akan tes ini ya. Oke, gue tes ini. Oke, cek. Kembali lagi bersama saya di Just N. Kali ini gue akan kalian mendengarkan ini mic BM700 dan sehat walafiat berkat kiriman dari Robocom. Ya, pesanan gue maksudnya. Oke, untuk Robocom terima kasih telah telah rekaman dong. Maksudnya terima kasih telah mengirimkan ini dan sesuai dengan pesanan, bagus sekali. Barangnya pun sehat walafiat. Ya, ini contohnya. Ini juga bisa digerakkan naik turun. Oke, gue kakak tutupan. Iya, gini maksudnya. Oke. Iya, gitu. Oke. Untuk video selanjutnya mungkin ya kalian klik ada videonya Husen yang mengetes lagunya, mengetes mic ini dengan bernyanyi di NH Music Cover. Kalian bisa lihat di setelah tayangan ini. Oke, gue Just N dari gue Nur dari Just N. Selamat tinggal, bye. Saya